Parókia Imaculada Conceição Balide ba tinan ne'e implementa programa tolu, mak hanesan formasaun, asaun karidade no konstrusaun uma ba kbiit-laek sira. Informasaun ne'e hato'o husi Amu Pároku Padre Graciano Santos Barros ba STL iha Balide, Kuarta ne'e. Ne'e, ami tau ne'e planu, planu de asaun. Ida seluk buat ida asaun de karidade. Igreja espresa nia an liuhusi asaun karitativa. Ida-ne'e mós importante tebes, oinsá apoiu, fó apoiu ba kbiit-laek sira. La'ós de'it liuhusi hahán. Maibé ita mós apoiu liuhusi halo buat balu ne'ebé mak konkreta, atu foti sira, eleva sira-nia moris, foti sira-nia moris sa'e. Nia dehan asaun karidade importante tanba fó apoiu ba kbiit-laek sira. La'ós de'it husi hahán, maibé apoiu liuhusi buat balun ne'ebé konkreta atu eleva sira-nia moris. Padre Graciano ne'e mós dehan apoiu ba kbiit-laek sira ne'ebé la iha kapasidade, ezemplu harii uma, tenke identifika didi'ak. Programa sira ne'ebé mak iha Parókia Balide, inísiu anu hala'o ona planu tinan ida-ne'e nian. Joanina Belo, STL News.